Nama sida. Swastiastu. Atur titiang. Inggih, majeng ring pamiarsa panguneng gita sinareng sami. Sane kapertama, uningayang titiang antuk panganjali. Om Swastiastu. Mangkin katur gita santi. Sane mangkin titiang puniki pacang ngaturang gita santi majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Bulan basa kawastanya. Nah, manut sakadi gita santi sane pacang uningayang titiang puniki, wantah parindikan Bulan Bahasa Bali. Ngarajegan basa ibu Mungguing tatujon parikrama puniki, boya ja nenten tios anggen ngrajegang bahasa, aksara miwah sastra Bali. Mugi sida kalanturang. Dumadak dumadik, alit-alit sinareng sami, sida nglestariang bahasa ibu iraga, mangdane bahasa, aksara miwah sastra Baline sida ajeg ring kapungkur wekas. Jana Kerti. Mungguing patitis parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 puniki wantah Jana Kerti. Darmane sadunu raga. Basa, aksara miwah sastra Baline pinaka panuntun utawi titi pangancan ring sajeroning nyujur kadarman, kawicaksanan miwah rasa tresna asih sajeroning nincapang jatining angga krama Bali. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.